Мустай Кәрим уны лирик шағир әтеп таный. Гайса Хусейнов та ижадын медитатив лирика тип билдәләй. Рус шағире Алексей Тарковскийдің теләгән бер буатка инем дә шул буатта үземә өй һалам тибгән юлдары тап уның ижадына тап киләлер кебек. Һаумһыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстанның атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат хезмәткәре, Солат Юлаев ордены кавалеры шагыйрә Ямабикә Ильясова. Һаумһыгыз. Һаумһыгыз. Күренекле халык ижады белгесе Фәнүзә Нәдершина ижадыгызды халык мәкаліне бәрәбәр шигъри юлдар дип баһа биргән. Шуга беренче һорауды шуга бәйләп биргәгә шигъри һәләт һезгә кайдан килә, кемдән килә, нәселегездә сәсән телләр бар инеме? Әлбиттә, Фәнүзә апайга бик зур рәхмәт мине шулай югары баһалаганы өчен. Дөйем алганда ысындан да һәр шагыйрь ул халыктан килә һәм халыктан туа. Нәселгә килгәндә инде әсәйем минең бик матур һөйләй торгайны. Ул өндәшмәүсән, аз һүзле ине, ләкин ул фикерен китапта язылган матур итеп әйтә торгайны. Үзе укый да белмәһә лә дип әйтәйек. Булай бына халык дигәндә ысындан да бер халыктың бишегендә тибрәлеп үсәбез. Ул көндәлек аралашыу булһынмы, үзеңнең якташтарың, авылдаштарың менән безнең Хәйбуллала юр һүзле, сәсән телле кешеләр әле лә байтак, бит үскәндә инде улар бигрәк тә күп була торгайны. Һәм бына халык ижадына килгәндә ул ниндәйдер дәрәҗәлә бына ошо халыктың рухи хазиналары ул кан менән дә ниндәйдер генетик кимәлдә лә буындан буынга күсә килә һымак, сөнки Димәк, махсус рәвештә һез халык ижадын бына шигырь язайым әле дип өйрәнмәйсез. Юк, ул без әлбиттә филология факультетында безне өйрәттеләр, бик матур укыттылар да, ләкин шул ук Фәнүзә апай, һин мин бик үк белә дип әйтә алмайым, ләкин ул һиңә ниндәйдер хәтер аша һалынган һәм был ысындан да һинең шигырьләреңдә күренә тиене. Ул шулай, менә мәсәлән, минең бер шигырем бар. Ай һәм кояш, ниндәй матур парда, мәңгелектәр бүлгән. Хикмәт шунда, береһе янһын өсөн, икенсеһе һүнгән. Һуңынан гына мин укыным, безнең башкорт халык әкияте бар икән, ысындан да элек күктә ике кояш булган. Шуннан гөл якты булгас, яны көйүп, бер кеше ук атып ибәргән дә, шулай бүленеп ай барлыкка килгән. Бына теге нимә генә тигәндә лә шуның һымак нимәләр ижадка ул табигый бер бөтөнлектә һинең уең, фикерең һымак булып һәм һинең күңелеңдең дә бер өлеше булып күсә, һәм ул һәрбер ижадчы өчен дә шулай. Иң төп этәрүсе көч дип мин үземнең укытучымды, беренче санлы интернат мәктәптәге Сажда Хәмәтяр кызы Зайлалованы иҫләйем, сөнки ул бер 7-нче класска укырга килгәс, бөтәбездән дә шигырь яздыра ине һәм безнең класста миңә караганда һәйбәтрәк шигырь язган кыздар, малайдар бар ине. Ләкин уларга ул шигырь кәрәкмәй ине. 10-нчы класста мин генә үземнең шигырьләрем һәм артабан филология факультетына бару теләгем менән торып калдым. Шуңа күрә монда теге эске ихтияж, күңел ихтияжы дигән нимәле мөһимдер дип уйлайм. Бuna һеҙҙең лирик героинягыҙға килгәндә, ижадығыҙға килгән саҡта, лирик героинягыҙ Ямабикә Ильясованан нимәһе менән айырыла? Ниндәй уртаҡлык бар? Бына рәхмәт һеҙгә был һорауығыҙ өсөн, сөнки ул мине оҙаҡ йылдар буйына борсоған һорауҙарҙың береһе. Элегерәк әле бына 60-нчы, 70-нче йылдарҙа бөтә нимәгә теге һөнәри күҙлектән ҡарап, инде әҙәбиәттә, әҙәбиәт ғилеме күҙлегенән ҡарағанда лирик герой дигән һүҙ йышыраҡ телгә алына ине. Һуңғы йылдарҙа ул бөтөнләй онотолдо һәм бигерәк тә шиғриәттә һин нимә генә яҙһаң да, уны һин үҙең тип ҡабул итәләр. Һәм был бик ҡыйын хәлгә ҡуя, сөнки мин үҙем генә булып тормоштың бөтә киңлеген, бөтә хистәр гаммаһын бирә алмайым. Сөнки минең шиғриәтемде мин теләр инем 16 йәшлек ҡыҙҙың да уҡығанын, минән олораҡ кешеләрҙең дә уҡығанын, һәм әлбиттә теге ҡайһы нимәләргә үҙеңдең генә күҙлегеңдән ҡарамайһың, һинең лирик геройың ул тотош быуындың күҙ ҡарашы, сағылышы булыуы ла ихтимал. Шуға күрә бына бигерәк тә инде теге мөхәббәт шиғырҙарына ҡағылғанда шулай уҡ һинең үҙеңдең тормошоң тейҙәр, һәм шуға күрә мына бигерәк тә ҡатын кешегә, бигерәк тә беҙҙең теге, беҙ бит инде баҫалҡыбыҙ, хистәребеҙҙе ҡысҡырып һөйләмәйбеҙ, ғөмүмән беҙҙең халыҡҡа һәм беҙҙең мәҙәниәткә лә хас күренеш был. Теге тотоу шулай асылмау, теге әҙерәк кенә мына халыҡ ҡабул итерлек кимәлдә йәшеренерәк булыу, мына төймәләрҙең нығыраҡ
каптырылган булуы теге тойгыларды белдергәндә лә шуга ул ниндәйдер кыен хәлгә куя һәм шул вакытта һинең шигырьләрең ихлас һәм искерһеҙ булырга тиеш. Бына минең Әгәр дә һеҙҙең үҙегеҙ лирик героинягыҙҙы һеҙҙең үҙегеҙ менән сағыштыралар икән, тимәк һеҙҙең ихласлыҡ бар шиғырҙарығыҙ ҙа шулаймы? Шулайҙыр тип уйлайым һәм теге Тиңләп ҡабул итәләр. үҙемде үҙем маҡтап ултырып килешмәй инде, ләкин бына һеҙҙең шиғырҙарығыҙ булғанда көндәлек яҙыуҙа кәрәкмәй тигән бер хат килгәйне миңә Миләүшә тигән уҡытыусынан. Бына был әллә ниндәй бүләктәргә ҡарағанда ла ҡиммәтле. Әлбиттә шулай, ләкин лирик герой ул һин генә лә түгел. Бына шуны мин уҡыусыларҙың да аңлауын теләр инем һәм шул уҡ ваҡытта был лирик герой ул әлбиттә һинең күңелең аша үткән һәм унда яртыһынан күберәге ул барыбер һинең тойғоларыңдан тыуа. Һеҙ журналда эшләгән саҡта, Башҡортостан ҡыҙы журналын күҙ уңында тотамын да, әлбиттә, ғаиләлә йәберләнгән ҡатындар проблемаһын күтәргәйнегеҙ. Һәм иҫемдә был журналға йыш хаттар киләйен, һеҙ уны баҫтыра килдегеҙ, һәм ниндәйҙер артынса мәҡәләләр дә булып килде. Бына ошо проблемалар һеҙҙең лирик героинягыҙға ни тиклем йоғонто яһаны? Яһаманы тип әйтә алам, сөнки бына бындай ҙур проблемалар улар драматургияға йоғонто яһауы ихтимал, сәсмә әҫәр яҙғанда, шиғриәт бит ул юғарылыҡ. Ул юғары һыҙланыу, ул иң юғары тойғолар тураһында, ул тормоштоң яҡты яғында. Әгәр шулай булмаһа, ул шиғриәт булмаҫ ине. Ул ҡанатлы, теге уны ҡорос ниндәйҙер бағаналар менән теге тормошҡа яҡынайтырға тырышыу бик үк дөрөҫ булмаҫ ине тип уйлайым, сөнки шул халыҡ йырҙарына ғына алып ҡарағанда ла. Ләкин бына һыҙланыу әлбиттә бар, ул шул уҡ рух азатлығы, бына ҡатын-ҡыҙ өсөн ҡыйыныраҡ нәмә бит инде ул. Шиғриәттә был бик мөһим һәм кеше кем генә булғанда ла уның күңеленең биктәре юҡ. Кешенең күңеле ул сикһеҙ азат. Уны бер генә ниндәй ҡоролошта, ниндәйҙер ҡол биләүселәр ҡоролошомо, хакимдәр усында нисек кенә ҡыҫып тотмаһын. Бына шул уҡ әйтәйек, ай тотолған төндә лә Аҡ егет менән Зөфәршәттең мөхәббәте, шул уҡ Шәфәҡтең күңеле ҡалыптарға һыймай торған, кешенең күңеле ул иҫ китмәле ҙур ҡөҙрәт һәм бына ошо күңел яҡты, юғары, көслө булған һайын ғаиләлә йәберләүҙәр ҙә булмаҫ ине. Былар бит бөтәһе лә мәҙәни кимәлдән, тәрбиә итмәүҙән, йәки бына эскеселек, алама ғәҙәттәргә, күренештәргә бәйле. Һәм бына беҙҙең халыҡта ул элек булмаған тип мин уйлайым, сөнки мына мин ауылда үҫтем һәм беҙҙең ауылыбыҙҙа бөтә ауыл советына бер генә эскән кеше булды мин үҫкән саҡта. Уға бөтәһе лә ауырыу тип йәлләберәк ҡарай торғайны. Минең өләсәйемдәр, әсәйемдәр, быуыны теге һуғыш аша үткәндәр, бер генә бөртөк улдарын юғалтҡандар, тол ҡатындар, яҙмыштары нисек кенә фажиғәле булмаһын, ҡыйын булмаһын, улар өсөн улар йәшәгән тормош, йәшәү ғөмүмән бәхет ине. Һәм был мына ошо әйләнә тирәлә шундай матур мына мөхит тыуҙыра ине һәм беҙ бына мин ғөмүмән әкиәттә үҫтем тип әйтә алам. Мына ошо атайым әйтәйек. Бындай мөхиттә тыуып үҫеп тә юғары хистәр һәм башҡа юғары ниндәйҙер ҡиммәттәр менән һуғарылған шиғырҙар яҙмау мөмкин түгелдер, шулай бит инде. Шулайҙыр һәм ул мин генә түгел, беҙҙең бөтә тиҫтерҙәребеҙҙең бына ошо әхлаҡи яҡтан нығыныуында, бына ошо бөйөк еңеүҙең бөйөк даталарын билдәләгәндә әйтеп киткем килә, уларҙың йоғонто иҫ китмәле ҙур булды. Ниндәй халыҡты белгең килһә, уның шиғриәтен уҡырға кәрәк тигәнһегеҙ. Күп томлы сәсмә әҫәрҙәр нисек һуңлары иҫәпкә алынмаймы? Ни өсөн тап шиғриәт? Нисек итеп әйтәйем икән, бына күп томлы сәсмә әҫәрҙәр әлбиттә, бәлки ысындан да уларҙыр. Бәлки минең ҡарашым әҙ генә бик үк дөрөҫ тә түгелдер. Бында мин шуны күҙ уңында тотҡайным. Бына шул уҡ прозаны яҙғанда дөйөмләштерә яҙыусы. Драматургияның үҙенең ҡанундары бар. Ул диалогтарға ҡоролған. Ә шиғриәт ул мына ер аҫтынан шишмә сыҡҡан кеүек йөрәктән бәреп сыға. Бына ул халыҡтың хис тойғоһон шуға мин бирә ала тип уйлайым инде. Бына нисек бар шулай. Ысын шиғриәт әлбиттә теге яһалма түгел тип күҙ уңында тотҡанда. Һәм бына инде теге ғаиләләге йәберләү кеүек етди темаларҙы күҙ уңында тотҡанда, әлбиттә теге улар закондар кимәлендә, сәйәсәт кимәлендә, йәмәғәтселек кимәлендә
хәл итергә, Йәмғиәттең ынтылырға. игътибарын йәлеп итү өсөн бундай проблемаларга. Һәм бында хатта йәмғиәт алдарак торалар, сөнки теге закондар бик нескә мына бында теге гаилә, иң якын кешеләрнең үҙара мөнәсәбәте һәм ул ҡатын-ҡыҙға гына бәйле түгел, ул шул ук оло кешеләр диярләү, балаларга карата бына ата-әсәләрҙең ҡаты бәғерлеге һәм бик күп енәйәт эштәре ҡуҙғатыла бит инде һәм бына нисек итеп әйтәйем икән, бына ошо донъялар ҡаты бәғерләнмәһен өсөн шиғриәт кәрәктер һәм уны һаҡлау, йәш быуын шағирҙәр үҫтереү, ғөмүмән әҙәбиәткә ниндәйҙер дәүләт кимәлендә иғтибар, ижадсы өсөн был кәрәкмәй дип уйлайым мин. Был тимәк халыҡ өсөн кәрәк. Халыҡ өсөн кәрәк. Ижадта, ғөмүмән шиғриәттә яңы һүҙ әйтеү ни тиклем мөһим һәм ни тиклем ҡатмарлы ул? Был ысындан да шулай уҡ һеҙҙең тағы ла бер бик матур һорауығыҙ, сөнки теге мин мәҫәлән бер шиғрым бар, теге сүллек кеүек көйгән, сүллек кеүек сәскә атырына өмөт өҙгән, һоро ҡомға ҡалған яҙмышына сабыр күнгән йәнде өҙгөләгән, ниндәй моң был, һәм бер көндө телевизорҙа асып ебәрһәм, бер ниндәйҙер әңгәмә бар һәм шунда һорау бирәләр инде: «Женщина, кто вы, выжженная пустыня?» Ниндәйҙер фильмдан өҙөктө һүҙҙе алып, һәм шунда мин хайран ҡалғайным, мин нисек шатланып йөрөнөм, был минең табышым тип, һәм бына уйлап китһәң, ысындан да бына мин ошоно яҙҙым бит әле тип ҡыуанаһың да, шунан ниндәйҙер бер классикта ошо уҡ юлдарҙы осратаһың, һәм бына мин уйлап ҡуям инде, бөтөнләй әйтелмәгән һүҙ бәлки ул донъяла юҡтыр, бәлки ул даһиҙарҙың гына өлөшөнә тейәлер, һәм унан уйлайым инде, бына һыуҙа ла бит эҙ ҡалмай. Ләкин һыуҙың булыуы мөһим. Теге бәлки мына әҙәбиәттә быуаттарға ҙур һүҙ бик ҙур яҙыусыларҙан гына ҡалалыр. Ләкин бына ошо яҙыусыны тыуҙырған әҙәби мөхитте тыуҙырыу мына ябай ижадсының бурысы, ләкин бына уныһы ла бик мөһим. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, һеҙгә ижади уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә шағирә Имабикә Ильясова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.